Manga palanggungan sin kami ha pag-iman, miyulliya kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita' ta na, sa' ta kiyapahaman ta na marayaw, in dayn ha manga katitipuhan sin Iblis, ha manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatun natu' in Iblis, di' siya humundung sahingga di' niya madawhat in maksud niya. Ayaw kaw magtali', bang apabila kaw laung mu nasasat na sin Iblis, makaminsan di' niya na kaw balikan. Bang apabila di' madawhat sin Iblis in maksud niya ha panagnaan, ingata in Iblis, hinangun niya in katan, misan makapila. Hinangun niya in katan ha supaya sadja masasat in manusiya', sambil na sadja datungan atawa kan dagpakan sin kamatayan hambuuk manusiya'. Dayn ha sabab yan, wayruun kitaniyu piyasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in duma kitaniyu mag-atubang sin Iblis, ha wayruun kitaniyu dihilan pakukus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihilan kitaniyu pakukus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha supaya mapakay sin kitaniyu duma mag-atubang iban sin Iblis alayhi la'natullah. Dayn ha manga pakukus sin kitaniyu, mahinang natu' taming ha supaya kitaniyu di' mara sin sasat sin Iblis. Muna-muna laung sin manga kaulamaan sin kitaniyu, al-ikhlasu lillahi ta'ala. Amuna laung niya in kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mag-ibadat kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha katunggal niya. Sarta' di' kitaniyu magshirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay natu' pasinupun in kaikhlas pa bigi jantung sin kitaniyu. In yari hambuuk dayn ha manga salaggu'-laggu' mahinang natu' pakukus hipangatu ha Iblis alayhi la'natullah. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabunnal tuud laung niya in saytan, wayruun pagmilik niya, wayruun laung niya gaus niya manasat pa manga sila mattan in pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang mattan in pag-iman mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipu' in bigi jantung mu sin pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu di' kaw masasat sin saytan. وعلى ربهم يتوكلون. Damikkiyan in manga manusiya' nagtatawakkal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyangla' nila in katan pakaradjaan nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sila ini manga manusiya' di' masasat sin Iblis alayhi la'natullah. Damikkiyan dayn ha manga ayat isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahinang natu' pakukus. Atawa kan dayn ha manga ayat pa dalil sin tungud pa ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Allahu Ta'ala, قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, namung laung niya in Iblis, فبعزتك. Siyapahan sin Iblis, pakalagguan atawa kan pakabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لأغوينهم أجمعين. Tantu laung niya sasatun namu' ra sila katan. Sasatun namu' ra sila katan, amu in manga ipun sin Allahu Ta'ala. Sibu' ra Muslim iban sin bukun Muslim, masi ra yan sasatun sin Iblis. إلا عبادك منهم المخلصين. Buwat malaingkan laung sin Iblis, in di' namu' ra laung niya kagausan sasatun, amura laung niya in manga manusiya' nag-iikhlas kaymu. Amura in manga manusiya' nagtutunggal kaymu pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan dayn ha manga pakukus mahinang sin kitaniyu ha supaya mara natu' mag-atubang in Iblis. الاستعاذة بالله من الشيطان الرجيم. Amu in mag-isti'adha kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mikitaming kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha panasat sin Iblis. Dayn ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang apabila laung niya dumatung na mawn kaniyu in higung-hagas sin saytan, siyasat na kamu sin saytan, agas-agasan na kamu sin saytan, papahinangun mangi'. Unu in diyaakan kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فاستعذ بالله. Pagpatilibun kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangayu' kamu taming pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamung kamu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kunu-kunu bang apabila sumud pa lawm pikilan mu, atawa kan pa bigi jantung mu, in biya' mabaya' kaw huminang maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingata in yan dayn ha manga panasat sin saytan, pag-us-us kaw, pagpatilibun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamung kaw, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, saruun-duun, magu in saytan. Amu ini in hambuuk dayn ha manga pakukus, mausal mapakay sin kitaniyu, duma mag-atubang iban sin saytan. Damikkiyan kahinapusan, sarta' mataud pa dayn ha manga iyanun ta tiranan, mapakay sin kitaniyu ha supaya dumā mag-atubang iban sin saytan, amuna in pagzikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in pagtumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Hisiyu-siyu laung niya in manga manusiya' nanaykud na ha pagtumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay bima'na, di' na magdidikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' na mamung subhanallah, walhamdulillah, ولا إله إلا الله، والله أكبر. Di' na siya misan maka-istighfar pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabunnal tuud laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan namu' siya, atawa kan assignan namu' siya hambuuk saytan, amuin manasat na sadja kaniya. Di' na sabab yan in pagzikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yari mahinang sabab hikataming natu', di' na panasat sin saytan. Damikkiyan nasabbut sin Imam Ibnul Qayyim kalagguan, atawa kan Imam Ibnu Taymiyyah kalagguan sin pagzikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagzikir laung niya pa Allah Ta'ala biya' sapantun kakaun. Bang apabila laung niya di' makapagzikir in hambuuk manusiya', biya' da sapantun wayruun siya nakakaun. Ay bima'na mapatay siya. In maksud niya itu, mapatay in pangatayan niya. Mapatay na in bigi jantung niya ha pagtumtuman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan kahinapusan ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga sila laung niya nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga sila bariman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, إذا مسهم طائف من الشيطان, bang apabila laung niya dumatung mawn kanila in tumpukan sin saytan, manasat kaniya, atawa kan manasat kanila, تذكروا, mag-us-us sila magzikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mag-us-us sila tumumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإذا هم مبصرون, sarta' saruun-duun makabatuk sila magtuy pa kasabunnalan. Saruun-duun malawa' in saytan. Saruun-duun makapanduga sila sin in hinang nila tuud yaun, hinang mangi', sulang pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. صدقت يا سيد العقلاء يا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا راغبين إلى سقيا حوضه، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات يا الله يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم بارك لنا في القرآن والسنة وانفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.